Hola mi gente, estamos a la parte de abajo del río, pues ahorita ya empezamos otra vez lo que es la segunda parte del video. Estamos en el río otra vez mi gente, pues allá abajo. Está bonito las rocas también, todo está muy bonito por allá, pero aquí vamos ahorita mi gente a ver aquí en el río. Vamos a caminar en un puentecito mi gente, a ver si llegamos por ahí ahorita, porque hay mucha gente, la verdad, caminando ya. También la gente sale a pasear. Del río, estamos aquí ahorita viendo lo que es el río, lo que es para allá, esos puentecitos que sale el río. Estamos ahí mi gente, estamos en el puentecito de allá para que ustedes también miren un poquito lo que es encima del río. Está muy bonito por acá, pues la verdad me gusta mucho. Un poquito de agua que hay por acá. Quisiéramos caminar aquí en este puentecito, pero no se puede. Entonces, yo me emociono para cruzar este puente porque la verdad se mira muy interesante para mí, porque en Guatemala existen muchos puentes de eso. Vamos a ver mi gente. Y pues mi gente, así se mira todo esto por acá.
muy bonito todo esto. A mí me gusta cómo se mira toda esta cascada. Y pues mi gente, estamos aquí todavía caminando, pues sacando el video para que ustedes también lo miren. También hay bonita roca, esa es la cascada más grande, mi gente. Pues como se dan cuenta mi gente, mucha gente caminando, pues la verdad ya esto de los parques ya lo abrieron y pues está muy bonito. Hola, hola mi gente, aquí estamos ahorita mi gente viendo la parte de arriba de lo que es el río. Pues hace rato yo estaba por la parte de abajo, pues como bien se dieron cuenta, estaba ahí caminando. Pues ahorita vine aquí arriba a caminar otro rato mi gente, para que ustedes se den cuenta de dónde estamos, y espero que les guste el video también, lo que estoy haciendo. Y pues la verdad mi gente, mucha gente caminando, pues la gente les gusta caminar también. Pues mi gente, estamos caminando, pues vamos a ver qué hay más por acá arriba. Vamos a cruzar. Y pues mi gente, aquí estamos ahorita viendo lo que es el río. Pues hay dos partes mi gente del río, ahorita los vamos a enseñar. Y pues mi gente, seguimos caminando. Encima del puentecito que les dije que en mi país pues había mucho de esos puentes, pero aquí estamos viendo este río, pues está muy bonito, la verdad. Me encanta lo que es el río también, wow, se mira increíble mi gente.
bonitas también. Pues la verdad mi gente no había visto una cascada tan cerca, pero yo sabía que había mucho lejos, pero aquí está muy cerquita, pues la verdad está muy bonito. Y pues seguimos caminando mi gente para mostrar. Pues mostrándoles algo del otro lado del río. Esta es la cascada que hay, bien bonito. Pues como se dan cuenta mi gente, hasta hay un arcoíris en la cascada, pues está muy bonito. Y no sé mi gente si ustedes van a ver lo que es la cascada, se mira el arcoíris, pero no se mira bien mi gente, pero yo lo veo porque estoy cerquita, pero no sé si ustedes lo miren también, pero está muy bonito mi gente. Y pues hay mucha gente también caminando, todo lo que es por acá. Y pues el arco iris mi gente está muy bonito también. Y pues como les digo, este es el puentecito que siempre en Guatemala hay muchos de estos. Pues hay mucha gente caminando, pues todo esto mi gente.